Sakantikon ia nambegipa pringana. Sakantiko rimchaksoa, da·al me·chatna am·enga vlog tour-ko, hai niangbo. Daketna skia anga me·chatna skang pialrangko ka·manaha, da·ode anga joljol cha·enga. Do·chi rong gittam rasin. Tahu tangan. Na·simangna anga pial ka·ako nisoetja ne. Shooting a·bachengna skang anga pialrangde ka·manaha. Pial ka·manisa a·bachengatenga ne. Pial ka·ako nisoetjok, kema ka·ebo. Me·chatna teng·a ong·katengjok. Fan watode na·simang angni sound-ko name knajoro. Anga da·ode mi cha·mitingo bang·e bel·bel jana am·enga. Uako namnikata. Wow, an·tang song·a. Juice ong·atajok. Matchotjok, ong·ajok. Bon·jok ripengrang. Masuk. Ia be·en dongkonga last dake cha·toke anga. Na·simang angni video-ko niani nimangnabe, subscribe ka·kugijagiparang donggenchim ong·ode subscribe ka·e donangpone. Angko 1K gapatkakalbo ripengrang, anga na·simangko mol·molatenga. Anga na·simangna, na·simangni namnika gita video-rangko ra·bana man·jaenga. Nangko anga na·songko kemako bi·enga. Angko kema ka·pabo. Dakemna anga na·simangko dake atna sikenga. Angni video-ko nisenggipa sakanti jakpakpakko angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Aro angni video-ko nisenggipa sakanti, nangko dakchakgipa sakantina Nokgipani bang·bea patiani ong·china. Mitelana agre, na·songna mamung on·po skani dongja, indiba angni na·simangna advance Nokgipani bang·bea patiani ong·china. Iakosan agana. Dakemna ripengrang, angni video-ko like, share ka·na gualnabe aro subscribe ka·na gualnabe, angko 1K gapatkakalbo. Anga da·ode 500 subscriber-rangko man·e dongenga. Da·o angko 1K na na·song gapatbo Apa. Apaoba anga bi·enga. Aro na·simang sakantiba anga mol·molenga. Na·simang sakantian angko 1K ong·atgapine ripenga. Bon·jok ian. Gipin video-de anga, next video-de matchu on·jode do·o dakarangko cha·atgen. Nisenggipa sakanti jakpakpakko angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Bye bye. Next video grongtaina hamo. Bye bye.